Seigneur, nous infiniment reconnaissants pour bien faire envers nous. Merci Seigneur parce que vous protégez nous, vous gardez nous, Seigneur. C'est pas pour nous, bon Seigneur, grand plus déjà qui est en mourir. Mais Seigneur, vous faites nous grâce. Oh Seigneur, ce n'est pas une chance, mais c'est grâce que vous faites nous, Seigneur, parce que notre chrétien a marché sous grâce. Et nous vous remercions pour cette grâce. Merci pour fidélité envers nous, Seigneur, parce que nous-mêmes, nous révélons infidèles chaque jour. Mais Seigneur, vous êtes le Dieu fidèle chaque jour dans la vie. Merci Papa, parce que vous êtes avec nous. Même là on dit qu'il y a temps pas marché, même là on dit qu'il y a récession, même là on dit Seigneur qu'il y a l'économie pas bon, mais Seigneur, où on ouvre grâce envers nous, Papa. Quand il y a nous qui t'a tout à parti déjà, nous t'a perdu déjà, Seigneur, mais c'est pas grâce, c'est parce qu'on est fidèle. Après-midi, ça nous vient, Seigneur, avec un cœur reconnaissant pour nous merci, pour nous nouer, pour nous voir gloire, louange, même seul mérité. Nous allons prendre première place, Seigneur, dans le service. Que tout ça qui va faire, Seigneur, va monter devant un bon moment sans de bonne odeur. Acceptez-le, Seigneur, notre Dieu. Bénis chaque musicien. Bénis là où il est en route, notre Dieu. Bénis chaque monde qui l'a. Disposez que nous à l'adoration. Pas quitter rien contre rien. Pas quitter rien, faire nous perdre du regard, nous perdre du focus, Seigneur. Mais que nous focus sur vous-même, Seigneur, seulement. Bénis nous pour ça, Seigneur. Et message qui va prêcher. Tout ça qui va faire. Tout le monde qui va participer, Seigneur. On va là, notre Dieu. On va prendre plaisir là-dedans. Acceptez-nous, acceptez l'adoration, Seigneur, notre Dieu. Et nous demandons présence, car sans présence, nous n'avons pas qu'à faire rien. Nous prions pour ce que nous voulons dire, mais nous prions dans Jésus-Christ qui vit et qui règne au siècle des siècles. À nous mettre dans le mot et lire ensemble le psaume 111. À nous lire ensemble. Je louerai l'Éternel de tout mon cœur, dans la réunion des hommes droits et dans l'assemblée. Les œuvres de l'Éternel sont grandes, recherchées par tous ceux qui les aiment. Son œuvre n'est que splendeur et magnificence, et sa justice subsiste à jamais. Il a laissé la mémoire de ses prodiges. L'Éternel est miséricordieux et compatissant. Il a donné de la nourriture à ceux qui le craignent. Il se souvient toujours de son alliance. Il a manifesté à son peuple la puissance de ses œuvres en lui livrant l'héritage des nations. Les œuvres de ses mains sont fidélité et justice. Toutes ses ordonnances sont véritables, affermies pour l'éternité, faites avec fidélité et droiture. Il a envoyé la délivrance à son peuple, il a établi pour toujours son alliance. Son nom est saint et redoutable. La crainte de l'Éternel est le commencement de la sagesse. Tous ceux qui l'observent ont une raison saine. Sa gloire subsiste à jamais. Amen. Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Comment toi-même, toi-même.